Ahanbamaktada Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna oksari. Mayangi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Tarengleibi ki 16 suba saruk ado poduna laksari. Wari asi taminaraga kari oirakpa kari thorakpa haibado hojik mayam punna khangminarasi. Tolenna phajong khanba adu thawai yaudaba makhai mamit adu soithoktuna yengliba ado kaidorabano haituna arabana khanging yengthoklubada arabana ori Sanarembi ado Tolenna mamit koptaba makhai mamit aduna chadoi khai yengduna laiba ado matamoi adu khamanba helai. Sanarembi di mata kusunga phajong khalingaida atopada pukning soikhidri kusungi mamai ado khanglai lai thorakpada arabadu ori araba ubada kusumna kaurai kusumna ibung araba haraurami maithong adu nokphet tausai araba bu kauba ado haujikti Sanarembi su matana kanano kauriba ado haituna onthorakpada araba adu mitmang aduda leptuna leiramba ado marks uri nuza pakang ani ado mitchanai arabana kai haigi kusumna ibung hoisu moirang kaithen ase kaboire yamna thajidiye arabana imanaba singi phajom leiba lakpani akhangnawo magi mamingna tolen kaubani tolenna kainu ita noi hanadagi khangnabro kusumna oina khumai arabana khumjingaida kusumna oklaga kusumna au khangnai aigina kusum ita asigina Sanarembi kawi Sanarembi di mitfam hongda araba aduda munni yengduna lay nakal amada khambanba nakal amadana nungsiba arabagi thamoi ado tanikli mikup asida yengba nattana miya mamang aduda wahi ama phauba haiba ngamdi naha nongma sendrada unakhiba numit adudagi hena numit amatta Sanarembi bu okhidribani ikhang khangaudana ngasi moirang kaithil asida nungaiba phaurammi adubu magi matau tolenbu magi mong matau ado Sanarembi da joidai khai yengba aduda mahakti khoidau adu thit khai saunginglabani loiba naidraba sauningba ama phaurabani khamanba heman khibana kaithil aduda arabagi nakong maya aduda tapna tolen hairi as kari kubajano sibo ningdu samlang yebisi kayam kuiragi taw nanga makhoiga khangnaba aikhoidaga haidokteni laikaidana nupi ama phauba kaunadi laikai wang malan kibadadi amuk toiba loirami asja amani araba siginupi masam sangbi Sanarembi haisi yamna phajayi as aidi mabu hanba o maktada kainoma phaukhri nangdi makhoiga su hanadagi khangnaduna leiri yaragadi nangna khara mateng pangbiyo ai khara hainabiyo itaw tolengi wadu tabada arabadi saunningbana loiri adubu karamnadi mimang aduda saurugani amaromda makhoi ani asi nungsine haibadi karamnadi chimbal asina hairugani makut adu kutum tasilli araba ado kin adunadi tolengi mamai tamna thininglabani araba ado lawai humang karammi sor adu saun holai mamai mami ado ngangsang silaklabani puning mana makut ado maring satli yaidi yaninglabani makut masa ado break theklabani adubu asawba ado mathanta tapna fathajai khangdana tawribani khanglamlabadi asumna tolen ado khak tawroi asi khanduna aduna araba ado sakam ado khangan hanjelli aduga asumna hairi arabana nangi warisi matang yamna sadego kaithel asida tilliba miya marak asida ado nangna pamliwasi asigi mabung tare layi yamna sathibani nang asi koirunuko aduga mabungsing ado aiga sutinai asigi nupisi magi khangnaba mi laibani aduna oidong mandi atopa ama yengsi asidi nang lamsilonuko tolenna adu oirasu mabung laigera magi khangnaba laigera ayamata khangdi itaw aidi ma koini haisiniko ma launi magi nungsinabado aina thugaini aduga aina mabu logani ai manataba nupi amate yengkhraroi araba tolengni wadu hanak mukti ping laure saunningbana adubu amuk phathajai makhoi anina marol ama wari sanaringaida kusum amadi Sanarembi di
ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯔꯥꯕꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯜꯂꯤ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯋꯥꯒꯨꯝ ꯇꯅꯞꯄ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯋꯥꯒꯨꯝ ꯇꯪꯖꯨꯝꯕ ꯂꯣꯛꯁꯤ ꯂꯛꯃꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕ ꯇꯂꯥꯟꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯥꯕꯕꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯖꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯄ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯔꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯐꯖꯅ ꯆꯩ ꯂꯩꯔꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯐꯩꯖꯣꯝꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯀꯣꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯔꯥꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯊꯨꯡꯂꯣꯏꯗꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯑꯔꯥꯕꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯔꯥꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯇꯪ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯁꯤꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯔꯥꯕꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯑꯗꯣ ꯎꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯥꯕꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯅꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯨ ꯂꯩ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯏꯇꯥ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯃꯛꯅꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯇꯣꯟ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯁꯟꯗ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯗꯦ ꯁꯃꯟ ꯈꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯟꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯀꯥꯇꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯛꯀꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧꯄꯥ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯨꯔꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯧꯄꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯑꯔꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯗꯧꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯐꯤꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯆꯤꯜꯍꯧꯔꯒ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯧꯔꯦꯟꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ
Toudri adu ubada haraubana loiri. Adubu khangauti nipi ado lang hapa lubak amada makong aduna kaururi makhol thorakli makhol adu tabada Sanarembi ado tumlambadagi mamit singlakli mahaksu haugalakli kanagumba ama mahaki phamang aduda lepaga laiba ado mahaksu uri khudak aduda Sanarembi na moramba isigi khada mi ama lairi moramba amukta sango adumna lawba aduda nupi ado chengi tawbada ngairi moramba su mikap thorakpaga mapa sanari masina aying aduda lawriba ado kaidoba yawrabana haituna thona yangna lai sengi haituna thong hangdoki het tawbaga masina mapada phau haituna lawrai thongzil mapa aduda phari mamai mamit ado yetliba pi ado Sanarembi aduna mullaga lawthoi makutna pairiba Toudri ado mulli Sanarembi na ise Warubi nang oiri ahi ngasida mataw karamni imong ngasida aduga Toudri asibu huranba laiba Warubi Sanarembi wadu tabada masana maral lairabanina wa makha taba ngamdri malem laida mamai ado non thaduna lay morambana ise aina haidra thajaba yaba minati haiduna makna handak imong asida inaw nawna saklon ama lawtuna nawhongnana khong thangjalakli basi Warubi ado karimata khumlamdi Sanarembi na ise Warubi isebu amuktangdi ngapi ye khankhibani adubu ngasi isena tawramliba asiga hairabadi ngakpiba ngamlaroi isebu minungsigi lepul amana imong asida nawna sangjafam ado pirabani adubu sangjafam piroba aigi irahalni isena kari wakhaldagino imong asida khong thangjalakli basi aisu ngasidi khangjari Toudri asigi damang ihaiba morambana ise masi laikai taptuna khonggoinarasi Warubi na hairi adumnadi tawbiganu laikai dadi takpiganu ai afaba phataba haibado karino khanthaba ngamhogdri Sanarembi na hairi ise Warubi yare aswaida adumak tensilasi isebu yamna munna masak khangja hauri Toudri ase amuk kari phataba thabakta sijinagi hairibano isigi manung mapal animak munna khangjari amuk hanna imong asida khong thangjin birakanu ngasi haiba numit asidagi Warubi ado ikaibna siloiri amuk hanna imong asigi mising asina mahakpu thajaroi haiba mak khallubada yamna sawningami Sanarembi madawgi Toudri ado soklaba aduda hingsabi amagumna saklol lawkhri Sanarembi hingsa yaitambi amagumna Warubi ki masa sagan ado laktuna singi lusam ado paiduna mangolgi dari ado tamna singthoraklaga laktuna illi Warubi ado dari mapal aduda tushelli Sanarembi na amuk hanna nasak ado handak mapuk asigidi ulaklano khangaba ithak ahanni haituna aina nahangi tumina leirambani aikhoibu kana leiti haituna usitribra nangna tawningbata tawba naning tawba ado haujikti aikhoigi asida yararoi chaikro chalu nasakto yangningdi Warubi ado wai amata hairamda laikai takpidraba aduda maraibak phare khanduna tuminna chakhai Sanarembi gi machin mapa ado imungda changkhri Sanarembi ahing aduda tumthaba yaramdi Toudri asigi maraibak asi karomdanu khallubada ngasi Toudri asibu lona tupna thaurang tawriba sinadi soidana matungda amuk tawrokloi haibagi pal adu laiti soidana imung asida amuk lisillakani Warubi di usiga manai soidana leibak hogairakani mahaki apamba adu fangnaba Warubi lak mangairi ahing aduda asomda mangi amadi arubi ado Warubi aduna soidana Toudri ado puraklagani khanduna Warubi di Sanarembi na mangaksam adu paiduna ilaklaba aduda wakhal nungaitraduna hikna kaptuna lai Warubi na thokiba thagdoksing adugi maramda hawbadagi loiba fawba makhoi mafamda tirammi Toudri adusu mulhauri mahaki makuttagi hairammi Warubi na nakhoi bu Tarengleibi do yamna tawri haidaini thawai mi phajila haidaini
mahakti hamu hanigi phibam aduda adumak lehawi kari mata tahoti kaidigi Tarengleibi no nawa amate laudri ai nungsa leimana thawai mi lauthokiba aduna kadai satkrabanu khalli mangi amadi arubi ado sauksu yamna sauning lammi thabak ado khara cheksinna tawba yadra haiduna chairammi warubi gi mafamda arubi mamit ado isinduna yengi mahaksu khangba ngamli madudi Sanarembi gi thawai mi ado haningi mafamda amuk nauhongnana hanjinkhre haiba kari mata ayet apal laikhidri haiba aduna Tarengleibi ase naung amuk tawdaba yaroi lepi warubi di ikai nungsi yanana kappi mangina kaptana kanaroi nangi namit ado karaida kari lei phajana yengamlabadi pharoidra thabak ama tawu matamda namit ado hanna tuna yengtinang aduna miwa kaya ama tarakhini arubi na hairei yare tada ngangbi ruranu matung amuk huranba haiduni soyu haiduna mahaki maraibakta tamlambanani mangina amuk hairei adudi hauksik kaidoba tare arubina amuk nauhongnana thangjanumit asida Tarengleibi ase tawba tare mangina phare adudi khangbagi khangba asi phawba khanglasi asigi matungdi khangba ngamlore ko aigi oinati ngamnaba sintha ase tawrasi matam ase manghallagumsi asumna makhoi ado wa khannai amaibi arubi ado aing ado tumba yaramdi kanagumba amamuk leiri makhoi imung asigi awa anataba asidagi kanbinaba haituna khallubada amaibi tampaki ngamthang ama thoglabra khalli wakhalna phumbang naduna adumak nongan khri nong hek ngalakpaga ayu anganba aduda haina khiba numitki matung inna paikhomba ado thanglawai-dagi Sanarembi mayum tamna lakli thambausu paikhomba lakli haiba aduda moramba thaduna kauhallori paikhomba anaba leyengba horakli naduna lairiba wangambagi khudang adu mihul adu paiduna yengi mihul adu hek paibaga maki nariba phamdiya taduna lairiba ado phanaba haiduna kaidoba yabagi haibado munna khalli khudang mihul adudagi khangba ngamli mahak kumlaina gumna naduna lairiba ado khudak aduda saroi thangli pochei langtuna lamlong ahum phangba tana chatlaga madu hek khangba loibaga ngamu amada wangambagi usin tawbiri saroi khangba usin tawba adudagi wangambagi anaba ado tapna phagalakpagi mami ama urakli hawgatpa phamba phawba ngamlaba aduda hawjikti mahaksu phamba hawgatpa loina ngamli wangambagi masa ado khudak aduda yamna nungaiba ama phawba henkalai mapagi anaba ado phagalakpa uba aduda Sanarembi amadi moramba ado harawna loiri aduga mataw thambausu layengba loiraduna matik saba katlaga akachen adu puduna paikhombasu thanglawai maikai pangkhre paikhomana satlamdaida leiwa solaba ising piramni ising adu thaklabadi nungtigi tapna soidana pharakani hairammi asumna numit adusu adumak haukhre sayol amagi matungni Sanarembi mapa wangamba ado tapna pharakli Sanarembi su phi saduna imung adu puri mapana khara phagalakpada magi lalon itik tawba ado moirang kaithena chatpa ado tawgi makhalli adubu Sanarembi na mapabu anaba adu pharakpada ngairi chatkinu haiduna mathingi matam khara amadi potha ko haiduna Sanarembi thawai mi ado phani haiduna asomda wana ngaiduna leiriba makhoi ahum ado Tarengleibi tawgadaba ado amuk ikhang khangaudana arubigi masa ado laihau tawduna naduna laibadagi amuk yaithokli numit ado ningthau kaba numitni ikai khangdabi warubi ado amuk nungthil talak aduda karomdagi phawjilakni banu khangdi mahakni ikai ba phangkiba chaina ado koknaba angamba tanduna hotnaragi pambai tawduna Toudri ase ngasigi numit asida huralagi lepli migi maning maya wapal horiba aduda tuminna tasindun laikhre numidang waigi matam oiraklaba matam maduda asing matanja yengtuna Toudri thampham adomda khanglabanina satlaungna Sanarembi ka aduda laisilai
Sanarembi sakum aduda chak thonglingayda mahakna tumina changsilaktuna Toudri ado hurangi tawbaga Warubi khudang ado tak laungna wangambana pairei wangambana ibema Warubi nangsi aidi aigi hek isanni haina khanbani adubu nangna tawriba thabaksinga asigi hairabadi ai yamna tukachai morambasu mapana ngangdu taraga prap changsilai Warubi ubada morambasu saubuna loiri morambana amuk hairei ise Warubi khangloi haina khanbra nangna wapal marumdagi ngasai numit tadringaidagi tuminna nangna lumduna leiba ado nahangi thawdok adudagi aikhoidi para oihorabani ise Warubi karam numit thadano nangna pharakadabasi mapa masana ngangnariba khon khara kanna ngangnariba adu tari kaidoba yarobana haiduna Sanarembi ado sakumdagi chenturai Sanarembi di hadak mukti yamna saunglami Sanarembi na ise Warubi nahana natra aina lusam adu pairaga nangbu laktuna inkhiba ado mai adubu karaida pangi aina hingliba makai nangna Toudri ase mita khamdariba ado karisu kanaba phangloi asi hairaga Sanarembi ado Warubi gi makuttagi Toudri adu molli aduga mamai aduda Sanarembi gi saungningbagi mayaina khupak aduna olaga anirak khazai nama aduda thajelli Sanarembi na aina thariba khupak ani ase ai kanano haiba ningsingnabani hurali chat ado chatpagini ithaki halni haiduna khangduna te lakhibani adubu ngasidi khangbagi thongna adu leitri laikai miyam taktuna wawa lawgudo lawningdi ise Warubi chatlo nasakto amuk hana ul anusida Warubi su wa makha taramda laluba kaurubanina tuminna mamai ado non thaduna chatkri Sanarembi wakal khanba haurakli kaidogani ai hauzik kaidogani Toudri asida makhoi miting sanglakli ai Toudri ase imung asidagi karamba atopa mafam amada lotuna thamgani Toudri ase soibadagi ise Warubina amuk hanna imung asida laktuna huran khiba thoklabadi kamdauba natragana Toudri asina aranba migi makutta takragana kamdauba Toudri asigi mayaina lana sijinnaраklabadi kari oigani taibang pana sida Toudri asidi asuki matik leiba Toudri ni ai isi Warubibu masak munna khangi mahak migi mangnaba phataba thabak tawbada halengdaba misakni soidana Toudri ase huranba soidana lakani Toudri ase mahaki makuttagi tahanba yade Toudri ase ai karaida safagani mafam kadawaida lotkani Sanarembi wakalna makuk ado sari ngayakta phawba ingthana tapthana layu haiba yadri Sanarembi phumbangna nalai Toudri asibo haibo loktak laije irolnungda thadakragana amuk atoba migi makutta takragana karam tawba kari thokpa aigi sada asuk yamna singnariba sina asuk yamna lantaknariba sibo karamna phagani asomnara amuk Warubi ado phurakle tabada mangi amasung arobi saungningbana loiri maiti jarabasu hanba leitaba Warubi gi thongna adubudi makhoi anina thagatli Warubi na ai khajaida tharkhiba khupak natti ai gi thamoide tharkhibani ngarangi nga khama na kadai thangdo piyo ai Sanarembi ado hati hausikmak mangi amadi arobi aduna Warubi bu thamjelli mangi su magi asauba ado phathabiri arobi na ita Warubi natai sadi nang ngangi basing asi khupak ani aduna nangbu aduk yamna ting sokai sauriba adabu karigino nangina thangna haplibani masu sanglibani khallo mangina amu hairei Warubi na hairibase sommi thongna layu Warubi huranbagi tarani ni mapugi nongmani nongma adu leitanaba Sanarembi ado hatoklaga loiri adu oirabadi mapugi nongma ado leitredana Warubi na tada mangi kaidobu yagi haibado khanasi asum tawna mangi amadi Warubi na Warubi gi asauba ado phathabiri asomdana Sanarembi ado wakalna ahing ado tumba yadri hai Toudri ase thudek asira thudek labasu hanagumna nauna
samjinkrabadi karimata kanaroi kalakpa phattaba mita khamdaba sing asigi makhutta Toudri asi tadringai sida ai mai thaduk lagi ai ngasida masina amatta ngairaba aigi pambaini ai ngasida Toudri asigi poloi asi oihallagi Toudri asina laiba tarabadi khudong thiba thogdok kaya ama soidana thoglakani Toudri asi mangan khibana aigi asumba khomthang oigani ai paba amadi morambada waham asi lotlagi aronba oina thamlagi ai tawgi khaliba asi hek haidok labadi makoina kaidongnungda yarak loi wari asigi tara hondoi soba saruk asi matang si loi sari wari asi pathok saba matamda soikhilan thibi yarabasu mayam ngakpiu wari asigi makha mayam pun ngai minarasi